Ndi Phalaphala FM ya koporasi ya khasho ya ḽa Afrika Tshipembe. Ndi khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Roḓigeḓa. Nṋe nga dzina ndi pfi Miss P. Kha ri tshimbile roṱhe u bva zwino u swika tshitoro awara ya vhufumi. Ndi khou tenda no pfufhula uri zwa zwino vha vho zwi ḓivha uri mbekanyamushumo yashu ya Roḓigeḓa i na tshifhinga tshiswa na ḓuvha ḽiswa. Swonda iṅwe na iṅwe awara ya vhuṱahe u swika nga awara ya vhufumi ri ḓo vha ri tshi khou vha ḓisela vhaṅwe vha vhathu vhane vhone vha ḓo guda zwinzhi nga maanḓesa nga kha inoni mbekanyamushumo. Riṋe ri khou lavhelela uri vhone hu na zwine vha ḓo doba zwone, arali i ṱhuṱhuwedzo vha ḓo takutshedza vha ita zwa khwine. Arali hu na muthu ane o dzula afho hayani kana u khou thetshelesa Ndi Phalaphala FM ya koporasi ya khasho ya ḽa Afrika Tshipembe. Ndi khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Roḓigeḓa. Nṋe nga dzina ndi pfi Miss P. Kha ri tshimbile roṱhe u bva zwino u swika tshiṱoro awara ya vhufumi. Ndi khou tenda na u pfufhula uri zwa zwino vha vho zwi ḓivha uri mbekanyamushumo yashu ya Roḓigeḓa i na tshifhinga tshiswa na ḓuvha ḽiswa. Swonda iṅwe na iṅwe awara ya vhuṱahe u swika nga awara ya vhufumi ri ḓo vha ri tshi khou vha ḓisela vhaṅwe vha vhathu vhane vhone vha ḓo guda zwinzhi nga maanḓesa nga kha inoni mbekanyamushumo. Riṋe ri khou lavhelela uri vhone hu na zwine vha ḓo doba zwone, arali i ṱhuṱhuwedzo vha ḓo takutshedza vha ita zwa khwine. Arali hu na muthu ane o dzula afho hayani kana u khou thetshelesa a ngafhi kana ngafhi kana vha goloini kana vha ngafhi, vha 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 tshi khou ḓivhudza zwa uri hai kha vhone zwithu zwi nga si tsha konadzea, havha vhayeni vhashu vhane ra vha ḓisa kha ino mbekanyamushumo vha tou vha fulufhelo ḽashu uri kone u zwi vhona zwa uri kana muthu u bva kha nyimele ifhio kana ifhio, zwoṱhe zwi a konadzea. Zwino kha muyeni washu wa ḓuvha ḽa ṋamusi, arali ni muthu no dzula fhasi ni tshi vhona ungari a zwi nga dovhi zwa luga, hoyu muyeni washu u tou vha tsumbo yo sumbedzisa zwa uri zwa vhumakuma arali na ḓifunga na ḓivhudza na tenda kha uri zwoṱhe zwine ini na khou zwi ṱoḓa vhutshiloni haṋu ni ḓo zwi swikelela, nga ngoho ni nga ḓiwana ni tshi nga muyeni washu wa ḓuvha ḽa ṋamusi. Vha nga vha tshi khou ḓivhudzisa uri Miss P na musi anga vho dzula na nnyi. Hai, vha songo takuwa, kha vha dzule hanefho. Kha vha ndi vha humbudza uri ri live kha Facebook na kha YouTube. Vha dovha vha shumisa nomboro ya 086 000 2503 kana vha shumisa X at Miss P underscore DJ. Nṋe ndi zwi funa nga maanḓesa vhone vha tshi vha tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo yashu. Zwi amba uri hafho kha dzi comment kha vha vhudzise dzimbudziso dzine vha vha nadzo, kha vha shele mulenzhe, vha ḓi ita no lumelisa mashaka na dzikhonani. DSTV audio bouquet 811 kana vha ri doba kha www.phalaphalafm.co.za tshira TC 87.9 ya khano 7.8. Muyeni washu we ra ḓigeḓa naye ṋamusi ndi Vho Richard Rambao, vhane vha vha muṅwali wa dzibugu, muṱuṱuwedzi, ramabindu, murangaphanḓa wa kereke, u amba ndi u pfa nungo. Vha dovha hafhu vha vha muthu ane a vha uri kha hedzi bugu dzine nda khou dzi amba, dzine nda khou ri vho dzi ṅwala, vho dzi ṅwala ndi ngana muthetshelesi. Ndi khou amba bugu dzi swikaho 24. Hezwi zwoṱhe zwi vha zwi tshi khou amba uri muthu o ḓifunga. Vho Rambau, ndi khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Roḓigeḓa. Ndi khou livhuwa Miss P na vhalavhelesi vhathetshelesi vhoṱhe vha Phalaphala FM ṱanganedziwa kha hetshinoni tshifhinga tshine ra khou ḓo tandulula zwinzhi zwi kwamaho matshilo ashu na vhaṅwe. Khamusi ri sathu tou dzhena tshoṱhe kha ino mbekanyamushumo, Vho Rambau, nṋe na musi ndi tshi vuwa nda sokou pfa, ndi sokou pfa ndi khou nyaga u nyama mani. Nda sokou pfa ndo neta mani, ndi khou sokou ri a zwi a fana mani, zwa mugede zwi khwine zwi fhira zwanga, kha vha ḓo nṱuṱuwedza. Miss P, muṅwe na muṅwe u a ṱangana na hetsho tshikhala kha vhutshilo. Hu a vha na tshifhinga tshine muthu u a dzula fhasi a pfa uri ndi kale ndi khou tshimbila mara a thi khou swika, ndi kale ndi khou lwela mara a thi khou a thi khou kunda. Roṱhe ri a ṱangana nazwo, ndi khou amba na nṋe ndo dzulaho fhano. Hu a vha na tshifhinga tshine wa sedza murahu wa pfa uri murena ndi kale ndi khou phusha hezwi zwithu zwi konadzee mara a zwi khou konadzea nga nḓila ine nda khou ṱoḓa zwi tshi konadzea ngayo. Mara nga kha u itea hezwo zwithu u dovha hafhu wa wa wana mafhungo a uri a si zwoṱhe zwine zwi ḓo itea nga tshifhinga tshine wa funa. Kha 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 ntendele ndi quote hafhanoni kha Isaiah kha 60 kha 22 i ri musi tshifhinga tsho swika nṋe Yehova ndi ḓo zwi ita. So hu na tshifhinga tsha muthu na tshifhinga tsha Mudzimu. Zwi amba uri musi tshashu tshifhinga ri khou pfa uri a tshi thu vha tshone, kha ri lindele tsha Mudzimu. Vha mbo ḓi namba vha zwi pfa muthetshelesi wa Phalaphala FM ri tshi ri muṱuṱuwedzi wa vhutshilo a ri khou amba hezwiḽa zwa sea sea, ndi zwa vhukuma hezwi, zwi amba uri kha vha dzule na riṋe u swika tshiṱoro awara ya vhufumi. Vho Rambau, ndi khou tama uri ri thome murahu ngauri musi muthu a tshi lavhelesa vhone vho tou rali namusi vha tshi khou kona no ri ṱuṱuwedza nga u rali, muthu a nga si khou tou pfha ungari hai hezwo havha vha khou nṱuṱuwedza ngori zwavho zwo dzula zwavhuḓi, hune vha bva hone zwi amba uri ndi yavhuḓi. Kha ri ḓo humela murahu bva Nthabalala na musi vha tshi pfuluwa vha ya ha Maila, ri lavhelesa uri musi vha tshi khou aluwa afha kha ya mashango mavhili vhutshilo vhu nga nḓila ḓe. Hei Miss P, lwo vha lwendo lu konḓaho nga maanḓa. Nṋe ndo bebelwa muḓini une ho vha hu na mubebi muthihi ene a vha mme, ho vha hu si na khotsi. Nda aluwa ndi ṅwana wa vhuṱanu wa Vho Mukumela vha ha Rambau. Ende ri tshi khou aluwa ro aluwa ri tsinisa nga maanḓa na mubebi wa vho riṋe ngauri vha vhone mubebi vhe vhoṱhe vhane vha vha vhe hone. Ra bebiwa ra aluseliwa muḓini wa wa mutendi, mubebi wa vho riṋe ndi mutendi nae ndo bebiwa nda vha wana vho no lovhedziwa ende vha tshi tshila zwa tshitendi u swika na ṋamusi. So zwi amba uri ro vha ri khou hulisiwa nga nga dzi principles kana nga milayo ine ya vha ya tshitendi. Nyimele naho yo vha i tshi khou konḓa, wa u tshi wana tshiṅwe tshifhinga na zwiḽiwa zwi tshi konḓa, mara a thi nga ambi vhuṱanzi vhu si hone nda ri ro no vhuya ra lala na nḓala, a zwi thu vhuya zwa vuwa zwa itea. Havhaḽa mukegulu vha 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 tshi lwa nga maanḓa uri ḓuvha ḽi tshi kovhela hu vhe na zwine ra nga ra nga zwi ḽa. Naho ho vha hu tshi nga bala tshisevho mara vhuswa ho vha hu tshi ḓo vha hone. Vhuhuluhulu ri nga ra ri tshi nga namba ra vhuḽa nga hezwi zwine vha tshi nga Tshivenḓa vha ri gukulume mara tshi salaho vhuswa ho vha hu tshi vha hu hone. Zwino wa sedza heyo nyimele iyo wa sedza khamusi na na lwendo lwe wa lu tshimbila u ḓo swika fhano u ya kona u zwi vhona na zwa uri haaḽa mathomo o vha a khou ri lugisela zwiṅwe zwithu. Kha vha sa ḓivhe gukulume ḓo no ri ṱalutshedza uri gukulume ndi mini. Habe hu na ma 2000 thi. Ma 2000 A vha zwi ḓivhi zwa mulovha na mba mulovha. A vho ngo ṱangana Ai. nazwo. Gukulume ri khou amba nga maḓi ho to sheliwa muno ni tshi khou ḽa vhuswa ni tshi khou thotha kha maḓi o sheliwaho muno ende na ḽa nga maanḓa ende na eḓela thumbu yo to rwe. Vhunzhi ha vhathu ṋamusi vha sumbedzisa zwa uri nṋe nyimele ya hashu i khou konḓa nga maanḓesa ndi zwone hezwi zwi khou nyita uri na tshikolo ndi pfhe ndi sa funi u ya tshikoloni ngauri khaṅwe a thina zwienda thina zwino na zwiḽa na tshomedzo dzoṱhe dzine nda nga dzi ṱoḓa kana dzine nda dzi ṱhoga musi ndi tshikoloni kha ri ḓo lavhelesa uri kha vhone zwezwi vha tshi khou aluwa vha ya vha dzhena ngafhi nyimele iyo ya vha thusa hani musi vhe tshikoloni u bva kha magudedzi a fhasi u ya kha magudedzi a nṱha. Nṋe tshikolo tshe nda thoma khatsho ndi tshikolo tshine tsha vhidzwa upfhi Vari Primary School, ndi hone nda thoma grade R yanga haningei e, nga ṅwaha hone it was in 1997 e, grade R yo thoma na riṋe kha hetshiḽa tshikolo ndo vha ri group yo to thoma thoma u ḓi wana ri khou ita grade R if you remember a thi ḓivhi uri Miss P o vha o no bebiwa nga hetshiḽa tshifhinga na mara zwikolo zwa kale zwo vha zwi tshi thoma kha A zwi si na grade R so houḽa ṅwaha zwo thoma kha vho riṋe ho vha hu na U konḓa ha zwithu nga maanḓa. Wo vha u tshi nga amba zwavhuḓi na zwa uri wo vha u tshi tamela vhaṅwe vhana, you know u ṅwana muṱuku u tshi khou vhona vho makhelwane vha tshi khou kona u afoda zwino na zwiḽa. U pfha uri hei nṋe u fana ndo bebiwa hafhaḽa muḓini, huṅwe wa u tshi nga tama na u tshentsha na tshifani uri hai ndi songo tsha pfhi Rambau ndi khwine ndi tou pfhi Mukwevho kana Mudau kana mini ngauri u tshi sedza zwa nga hangeini tsini u vhona zwi tshi nga u nga ri zwi khou tshimbila nga maanḓa. Fhedziha tshe nda tshi funa ndi tsha uri Naho zwithu zwo vha zwi nga nḓila ye zwa vha zwi ngayo hangeini mathomoni, ro vha ri na mubebi we a vha tshi dzula a tshi ri vhudza uri ḽa matshelo a ḽi nga fani na ḽa ṋamusi. Zwi amba uri musi u tshi khou vhuya nḓuni wa wana tshiṅwe tshifhinga hu si na zwiḽiwa kana hu tshi sokou tou vha na vhuswa fhedzi, wo vha u tshi humbula aḽa maipfi a uri ḽa matshelo a ḽi nga fani na ḽa ṋamusi. Zwi amba uri ḽa ṋamusi ḽi khou tou phiripherela fhedzi kana u lugisela uri ḽa matshelo ḽi vhe khwine. Hezwo zwo vha zwi tshi ri ṱuṱuwedzesa nga maanḓa. So nṋe ngauri nda ndi khou aluwa ndi ṅwana wa muṱhannga kha vhasidzana vhavhili, ro vha ri sigisi mara vhararu vhakomana vhanga vho vha vho no vha tshikhuwani. Hangeini hayani ro vha ri tshi dzula hu nṋe na khaladzi dzanga mbili, Mashudu na Khathu na mukegulu. So zwa ita uri ndi aluwe ndi sa ḓivhi uri u vha na mukomana tsini ndi mini. Eh, zwi amba na zwa uri ndi khou aluwa ndi tshi tonga ndi muṱhannga muthihi wa havhaḽa mukegulu. Eh, wa u tshi ri wo vhuya tshikoloni wo tou rwiwa zwavhuḓi nga vhatukana, mukegulu vha tshi mbo ḓi doba tshienda vha u dovha vha ri humela. Eh, a thina ṅwana wa goswi. Zwino zwa ita uri muthu na wa muṱuku a aluwe a khou ḓivha u imela ndavha dzawe. Vha imele tshiṱori uri vha zwi ḓivhe na zwa uri kha uvhu vhutshilo a huna muṅwe muthu ano khou ḓo vha lwela nndwa dzavho vhone vhane vha khou tea u dzi lwa. Hezwiḽa zwithu zwa ita foundation ya khwinesa nga maanḓa kha uri musi ri zwikoloni ri phefome zwavhuḓi. I remember vho dzhenaho na nṋe vha nga kha ḓi to zwi humbula zwavhuḓi ndo vha ndi tshi dzula ndi number one na na musi ndi tshi yo ya hangeini kha gudedzi ḽa nṱha nda ḓo fhedzisela ndi khou dzhena MDR I still remember kha ṅwaha we nda nda ita ngawo matric ndi nṋe muthu wa nthihi kha iḽa kilasi we a ḓo ntsha bachelor zwi si khou itiswa fhedzi ngori muthu o vha a tshi ḓivhesa nga maanḓa mara ngauri ho vha hu na mafhungo a uri ḽa matshelo a ḽi nga fani na ḽa ṋamusi ende ḽa matshelo ḽi khou tea u lugiseliwa ende a ḽi lugiseliwi nga muḓifho hu na vhuṱungu vhune muthu a tea u ṱangana naho ende a vhu ṱanganedze na zwa uri ho vhuṱungu hovhunoni vhu khou vhu khou ndugisela zwa khwine zwa matshelo. Sa muthu we a vha a tshi dzhia number one hafha eh, kha sekondari ndi hone hune zwinzhi zwa tshinyala hone kha vhathu vhanzhi hafha Michael Denga Ramabulana eh, eh, secondary school ndi hone he vha dzhena hone ndi mini tshiṅwe tsha tshithu tshe tsha vha ṱuṱuwedza uri vha songo ḓiwana khamusi vha tshi khou dzhena kha mafhungo a mitsiko ine ya nga itea hanefha tshikoloni ngauri Hafha kha sekondari hu tshi pfi hu na vhathu vho vhonalaho murahu ha dzikilasi vhaṅwe vho sukumedza vhadededzi ndi zwone nyimele vhathu vha a kona u takuwa vha amba uri ha nṋe ndi khou zwi ita nga nṱhani ha nyimele kha vhone izwo zwithu a zwo ngo vhuya zwa itea na luthihi. Hezwo zwithu a zwo ngo itea a thi na vho track record mmbi Kha vhutshilo hanga hoṱhe, vhadededzi vho mpfunzaho kharali vho ṱalela heyi mbekanyamushumo vha ḓo tendelana na nṋe. A thi ngo vhuya nda vuwa ndo vha ṅwana ane a pfi kana u ya wanala hu tshi khou pfi o ita hezwi, o ita hezwiḽani, mubebi u tea u vhidziwa a ḓa tshikoloni. A thi ngo vhuya nda vuwa ndo vha hoyo ṅwana. Khamusi zwi khou itiswa ngauri ro vha ri sa funzwi vhutendi, ro vha ri tshi tou itwa uri ri tshile vhutendi. Zwi amba uri kharali na ḓiwana no ita tshiṅwe tshithu tshine tsha nga ungari a tshi a tshi itwi nga vhatendi, na ni tshi ḓo tea u ya kha mukegulu na ya na discipline-wa zwavhuḓi badi. Ndi khou tou amba no tou zwifha na ni sa tendeliwi uri ni ambe vhuṱanzi vhu si hone. Arali na vhuya na vhudziswa upfhi na wana ya gai na amba zwi si zwone, vha zwi ḓivha matshelo uri inwi zwe na amba a si zwone. Naho no vhuya hayani ni kha ḓo rwelwa zwa uri mulovha no amba vhuṱanzi vhu si hone. Zwino hezwo zwithu zwa zwi tshi ita uri u pfhe uri hoṱhe hune wa vha hone eneiḽa milayo ye wa fhiwa yone nga mubebi u tea u i isa phanḓa. Ende tsha ndemesa nga maanḓa tshine ndo tshi funzwa ndi tshe muṱuku ndi ṱhonipho. Ro alusiwa ri tshi ḓivha uri mubebi a huna uri ndi wa nnyi, muthu muṅwe na muṅwe ane a vha muhulwane kha iwe u tea u ṱhoniphiwa. A bvelela muthu wa hanefha hayani o ḓo vhona mukegulu ni ḓo gidima nae na gwadama fhasi na losha na ṱuwa nae na tambela kule. Ndi zwe ra alusiwa zwone hezwo u swikela ri tshi ḓo aluwa ra vha vhene ra vha vhone ṋamusi ri khou ri khou alusiwa nga nga hayo maitele na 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 na, na heyo nḓila. So ri tshi ḓa zwikoloni zwa vha nga yeneyo nḓila. I mean ni ṅwana wa vho Mukumela vhene a vha na phungo mmbi kha lushaka kana a vha na phungo mmbi kha muṱa. Zwi amba na zwa uri hu no tou vha na ndavhelelo dza uri ini ni khou tea u tshila zwine zwa zwa sumbedza uri ni ṅwana wa vho Mukumela. Ende zwiṅwe zwithu zwe zwa ḓo tamba role nga maanḓa ndi zwa uri ho ḓo swika na tshifhinga tshine havhaḽa mukegulu washu vha shuma tshikoloni vha tshi shuma u bika na u phakhela zwiḽiwa tshikoloni zwa ita uri vhathu vha tshi vhona havhaḽa muthu hu vhe na ndavhelelo nnzhi dza uri vhana vha havha muthu vha tea u fana navho. Zwi amba uri kha riṋe vhe ni tshi nga vha muthu a vha tshi nga pfa a tshi ngo tama u ita zwiṅwe zwo bvaho na ni ḓo ṱavhanya na wana vhana vha vhathu vhanzhi vhane vha ḓo ni vhudza uri hei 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 inwi hezwinoni a ni tei u zwi ita. And hezwi zwithu zwa ri thusa nga maanḓa kha uri ri kone u swikelela zwe ra zwi swikelela. Ndi vhona hu na vhushaka nga maanḓesa kha vhuḓifari ha muthu musi a tshi kha ḓi aluwa kha ḓi vha muṱuku na zwine muthu a fhedzisela a vha zwone musi o no aluwa. Zwi amba uri kha vhathu vho bvelelaho ndi zwa ndeme uri rumele murahu ri pfhe vhuḓifari ha hone uri vho nga nḓila ḓe. Hezwo zwi vha ṱhuṱhuwedzo na kha muthu ane a khou thetshelesa. Fhedzi ri khou dovha hafhu ra vhona uri musi vhone vha tshi khou aluwa a vho ngo vha muthu o dzulaho nga ṋala. Ri khou vhona vha tshi khou rengisa hafha tshikoloni. Ayo mafhungo a vhubindudzi o thoma hanefho. Hei, mafhungo a vhubindudzi a bva kule a songo ṱuṱuwedziwa nga nga u funesa u rengisa. Ha u rengisa nda thi ngo vhuya nda bva ndo zwi funa mara yo vha i nyimele. Yo vha i nyimele ya vha tshi to ri kombetshedza uri ri pfhe uri hu na zwine ra tea u zwi ita ngori ra sa ima ima hafha hayani hu ḓo laliwa na nḓala. Ende sa ṅwana wa mutukana a eṱhe nga hetshiḽa tshifhinga hafhaḽa muḓini Zwo nnyita uri ndi dzhie vhuḓifhinduleli ha u vha khotsi naho ndi muṱukusa nga maanḓa ngauri arali mukegulu vho ita uri hu vhe na vhuswa ha dzula hafhaḽani, hu na khaladzi anga muṱuku Mashudu ene a tshi vhuya u khou tea u ḽa. Wa sedza khaladzi awe muhulwane wa zwi pfa uri ha na pulani hoyu muthu, zwino munna ndi iwe. U tea u bva wa ṱuwa wa ita pulani ende pulani hau hu u hwala wheelbarrow wa ṱuwa wa kela vhathu maḓi vha u fha one rannda wa vhuya nayo wa ḓa wa renga makumba mavhili ḽa ḽi tshi ita tshiṱanu kumba hetshiḽa tshifhinga wa wana makumba mavhili tshiṅwe tshifhinga wa wana u khou nyaga u a bika hu si na hu si na cooking oil zwi amba uri a tea u tou vhilisiwa nga maḓi. Hezwiḽa zwithu zwa vha zwi tshi khou namba zwi tshi khou nwelela uri Richard a ni nga ḓo wana tshithu mahala kha uvho vhutshilo ni khou tea u thoma u imela tshiṱori. Ende nṋe ndi tshi khou aluwa ndi tshi to zwi humbula zwavhuḓi ndo vha ndi muthu ane ndi tonga phambana nadzo so. A thi iti zwithu ngori vhaṅwe vhathu vha khou zwi ita, a thi iti zwithu ngori zwi khou trenda, a thi iti zwithu ngori shango ḽoṱhe ḽi khou pfha hu zwithu zwine zwa tea u itiwa. Ri tshi aluwa vhathu vha vha tshi tamba dzi bola nga maanḓa mara nṋe ndo vha ṅwana muṅwe we a ḓo ḓi funela mafhungo a karati nda thoma u ita dzi phambano na dzanga nda yo ita mafhungo a karati. Ndi khou ḓi to humbula mukegulu washu vha tshi nṱuṱuwedza uri ndi tambe bola ngori vha vha sa zwiḓivhi uri karati ndi mini vha sa zwi pfhesesi. Vha nrengela dzi khokho nṋe nda ṱuwa ngadzo karatini ngauri nda ndi sa zwi pfhesesi zwithu zwa bola. So zwa ita uri na musi ri tshi sedza zwa vhubindudzi nda ndi sa sedzi uri ndi vhonnyi vho no khou rengisa mini uri na nṋe ndi ite hezwo, ndi sedza uri ndi tshifhio tshithu tshine nda nga tshi ita tshine tsha nga vha na demand. Nda thoma u luka dzi thovho nda ndi tshi luka dzi thovho nṋe from the age of ndo zwi thoma hezwi zwithu nga ndi na 10 years arali ndi tshi to zwi humbula zwavhuḓi. Ndo vha ndi tshi luka thovho ndo vhona makhulu vha khou ḓi zwi ita vha sathu ṱuwa fhano shangoni vha khou ḓi zwi ita ende nda vhona from ndo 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 imela kule nyana uri hai zwine zwi nga si mbalele hezwi. So nda thoma u zwi ita ḓuvha ḽa u tou thoma thoma ndi tshi zwi ita vho to mangala ndi khou vha sumbedza thovho yo fhelaho uri ndo luka heinoni vha ri no gudiswa nga nnyi nda ri ndo vhona vha tshi khou ita. Zwa thoma hanefho nda thoma u ita dziḽa dzi thovho ndi tshi dzi rengisa u tshi wana dzi five rannda nyana hanefho mara tsho thoma tshe wa vha u tshi tshi humbula ndi tsha uri habe hayani hu tea u thoma ha vha na tshisevho. Before khamusi u sathu kona u renga masimba wa renga mini mini zwi tea u thoma hayani so vhubindudzi hanga ha thoma hanefho u swika khamusi ri tshi ḓo swika hafho hune ra vha hone ṋamusi. U tou bva tshe vha thoma u amba vho Rambau ndi khou pfa mmawe. Mmawe miyanga nda zwi pfa zwo uri havha muthu vha sumbedza vho shela mulenzhe muhulwanesa nga maanḓa kha vhutshilo havho. Vha vhona ungari ṋamusi hune vha vha hone musi vha tshi vha lavhelesa hu itea mini nga ngomu havho? Ndi, ndi na fulufhelo ḽa uri havhaḽa muthu vha tshi ntsedza vha ya ṱanzwea mbilu, ngauri a huna na tshithihi tshine tsha khou itea zwino tshine a thi ngo vha vhudza ndi tshe muṱuku, na tshithihi. Ro vha ri tshi ro dzula ndi tshi vha vhudza uri nṋe ndi ḓo, ndi ḓo shandukisa nyimele yavho ende thi nga si ri vha vha tshi zwi ṱanganedza kana vha sa zwi ṱanganedzi mara sa mubebi obviously eh, vhe vha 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 na vhaṅwe vhana vhararu vhene a vho ngo ita hezwo zwine nda ndi tshi vha vhudza zwone ṱhangu vha vha tshi pfha ungari a zwi nga konadzei fhedzi nda zwi ita zwa konadzea ngauri ndi pfha uri nda ndi nga si vhe hafha Miss P kharali hu vha hu songo vha hafhaḽa mufumakadzi ndi ngazwo vhutshiloni hanga hoṱhe arali hu na muthu o thoma thoma ane nda mu hulisa na u mu losha ndi havhaḽa mukegulu uh, ndo vha vhudza uri hovhu vhutshilo vhunoni a vhu nga ḓo fhelela vhone vha sa ḓivhi e, uri u eḓela nga ngomu nḓuni mvula i tshi khou na havha na tshiṅwe na tshiṅwe nga ngomu nḓuni hu si vhe na ṱhogea dza uri u bvele nga nnḓa ndi mini ndo vha vhudza uri zwi ḓo konadzea nga nṋe uri hani ri ḓo zwi vhona phanḓa mara tshi ḓo swika hetsho tshifhinga ende nda tshi swikisa ndi khou humbula ndi tshi ndi tshi renga na goloi yo thoma e, muthu o to thoma thoma ri sathu vhuya ya nameliwa nga muṅwe muthu ndo to i bvisa hafho ri ni tshikhuwani ya ṱuwa ya venḓa uri muthu o thoma ene a khou tea u namela itshi tshiendedzi e, a ita thabelo ndi havhaḽa mukegulu ngauri ndo pfa uri tshipikwa tshe vha tshi tamba kana role ye vha i tamba ndima ye vha i tamba kha vhutshilo hangai ho vha hu si na muṅwe muthu we a vha a tshi nga i tamba nga nnḓani ha vhone ende vho i tamba lwa vhudele nga maanḓa ndi ngazwo na namusi ndi tshi kha ḓi vha onara Vha nga vha khou thetshelesa zwino? Ndi a fulufhela uri vha ḓo vha vha khou ri thetshelesa. Ni nga ri mini arali ni khou tou amba navho eh hu si ni nga sekende nga sekende ṱhukhu no nothi eh, tshifhinga tshilapfu lapfu nga sekende ṱhukhu ṱhukhu ni nga ri mini khavho? Mukumela ṅwana wawe u kha ḓi vha kha ḽeḽia ḽithihi vhutshilo ri kha ḓo vhu ita uri vhu ḓifhe ngauri vhone vha tshi mbeba vha ri vhutshilo vhu ya konḓa e, mara ra sumbedzisa uri vhutshilo vhu ya ḓifha nga hoyo vhe vha vha khou vhona uri vhutshilo vhu ya konḓa nga khae ndi hanefhaḽa ndi na mulaedza khoyo Vhutshilo ṅwananga Ritshi ndi khou ni livhuwa ndi ri hafha hune na vha hone mudzimu kha ni engedzedze a ni ite nga vhuthu ni tshile nga yeneyi nḓila ine na vha khayo kutshilele kwanu ko sumbedza u vha munna kha zwoṱhe no sumbedza u vha munna Kha nṋe miyaṋu ṅwananga, ndi ni funa zwi tshi bva vhudzivhani ha mbilu yanga. Ndi ri ṅwananga, no mbvisa fhasi na ngonyisa nṱha. Zwino ndi vho vha wa mashudu vho, ndi vho ḓivha vho no a dzula fhano tshikhuwani nga vhengeni ḽaṋu. Zwino ṅwananga ndi khou ri ndi khou ni livhuwa zwinzhi, ndi ni tamela mashudu a zwivhuya, muṱa waṋu u dzule wo tou rali nga nḓila ine nda i ḓivha ngayo na mufumakadzi waṋu na vhana. Mudzimu o ni, o, o ni fha nṋe a tshi khou itela zwa uri ndi kone u vhona zwa uri hafha kha vhutshilo hu na khotsi a vhana ane a vha a shumela vhana vhawe nga mbilu na muya. Zwino ndi khou pfa ndi tshi khou ni livhuwa uri Vho ramba u itea mini nga ngomu hafho? Eish, Miss B. Avha ndi mianga. Ndi vhone muthu vhane vho ita hezwo zwine na khou zwi vhona ṋamusi. U pfa uri naho vha eḓela vha ḓo eḓela lwa mulalo zwi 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 tou swikesa vhudzivhani ha mbilu yanga ngauri ndi zwone zwe nda vha ndi tshi khou lwela zwone vhutshiloni hanga hoṱhe. Ndo lwela uri havha muthu vhuṱungu hoṱhe vhe vha vhu pfa vha khou ri alusa ḽiṅwe ḓuvha vho vha vhu hangwe. Zwithu zwoṱhe zwine khamusi shango ḽa vha ḽi tshi zwi amba nga havho Hu na vhathu vhaṅwe vha vha tshi zwi amba na zwa uri mukumelo u ḓo fa a tshi tambula. Nda zwi ḓivha zwa mbaisa nga maanḓa fhedzi nda ḓi vhudza uri a huna muṅwe ane a nga shandukisa heyi nyimele nga nnḓani ha nṋe. So ndi a zwi ḓivha uri vha mpfuna nga maanḓa ende na nṋe ndi vha funa nga maanḓa. Khamusi tshiṅwe tshithu tshine havha mufumakadzi washu vha dzulela u tshi amba na ṋamusi ndi tsha uri ndi khou amba mufumakadzi wanga. Ndi tsha uri nṋe ndi tshi ḓa fhano muḓini ndo vhudzwa upfhi ndi khou tea u funa havha mukegulu sa condition ya u thoma otherwise vhuhadzi a vhu nga vhi hone and it's true that's what I said. Uri a thi nga ḓo vha na mufumakadzi ane a ḓo vhona mianga vha muloi kana a ḓo vuwa matshelo a vhona mianga vha songo tsha lugela u kanda muḓini wanga kana vha songo tsha lugela u itelwa tshithu nga nṋe. Hoyu mufumakadzi na u naka hani o vha nga si vhe na vhudzulo muḓini wanga. Ndi to livhuwa Mudzimu uri vho mpha mufumakadzi ane u funa mianga sa zwine nda vha funisa zwone. So nga hezwo ndi khou ri ei Miss P I don't know mara maipfi a vha muthu ndi one o ri o ri fhaṱaho man. Vho ita uri ri vhe zwine ra vha zwone ende vhutshilo hanga hoṱhe ndi ḓo dzula ndi tshi vha hulisa na u vha ṱhonipha. Hu tou vha uri ndi khonani yanga nga maanḓa ndi ngazwo maybe a tshi khou pfha ndi khou ri hey mukumela ri vhidzisanisa zwezwo hey mungana wanga hey my bra that ndi zwine ra tambisa zwone na na mukegulu ngauri ndi vhone muthu vho to thoma thoma vhene vha mpfesesa and ndi vhone muthu vho to thoma thoma u ḓivha vhuṱungu hoṱhe vhe nda vhuya nda ṱangana navho musi ndi tshi ḓa fhano tshikhuwani zwithu zwi tshi khou konḓa vha vha muthu ene ndi vha founela ra amba awara kana awara mbili ḓuvha na ḓuvha Ende a hu na na tshithihi tshine a vho ngo tshi amba tshi fhaṱaho kha nṋe. Ende ndi khou livhuwa uri vho tamba heyo role kha vhutshilo hanga. Zwa zwino kha ri humele hangei murahu tshikoloni eh, musi vha tshi bva tshikoloni vho sumbedza zwa uri vho vha muṅwe wa vhathu vhane vho ri vho wana bachelor arali si vhone vha vhoṱhe hangei tshikoloni tshavho. U bva afho iyo bachelor yo mbo ḓi ya vha dzhenisa magudedzini a nṱha kana vho tea u dovha hafhu vha filimba uri khamusi vha ḓi wana vha tshi khou ṱoḓa mishumo na zwiṅwe zwiṅwe zwithu zwo tou raloho. Ndo bva ndi tshi zwi ḓivha na zwa uri hu na tshikhala tsha dzi bazari fhedzi nda vha ndi si na nḓivho ya uri bazari i nga ita uri ndi kone u sapota mme anga zwa ita uri ndi decide u yo shuma na huḽa uri tshikhala tsho ya tshikoloni tshi hone. Ndo vha ndi khou ṱoḓa u ita law fhedzi ndi kha ḓi to zwi humbula zwavhuḓi ndo ndo phasa maṱiriki ndi na 17 years a thi ngo vhuya nda vuwa ndo foila kilasini. Ndi tshi ḓa ngeno tshikhuwani ho vha hu tovha mafhungo o diadia mukomana wanga uri ndi khou ḓa ndi khou ḓo ya tshikoloni ya zwithu zwa tshikoloni zwi khou tshimbila vho nṱanganedza unisa ndi khou ḓa muḓini waṋu ngauri ho sina huṅwe hune nda nga ya hone. Fhedzi ndi tshi ḓa ngeno nda vha ndo ḓela zwa mishumo nda ima ima nga maanḓa uri mishumo i wanale ndi tshi tshimbila lwendo lwo no nga ubva Fourways ri tshiya Diepsloot nga nga milenzhe ndi tshi khou ṱoḓana na mishumo. Ndi tshi ita huṅwe ndi tshi vha na mashudu wa wana dzikhamphani dzenedzi dzine dza dza dzi restaurant vha tshi u vhudza uri hai mushumo u hone ndi kho ḓi to humbula iṅwe yo no vhuya ya ngitisa na interview vha ṅwalisa na test nda ḓi phasa u fhirisa vhathu vhoṱhe vhe ra vha ri navho fhedzi tsho swika tshifhinga tsho ri interview ha pfhi ri bvise basa nda bvisa basa vha ri hai ni tshe muṱuku a ri tendeliwi nga government u thola muthu a sathu swikisaho 18 years ni vhuye no no vha na 18 ngori nda ndi tshe muṱuku nga maanḓa fhedzi nyimele yo vha i khou nkombetshedza uri ndi khou tea u takuwa nda vha munna ngauri nyimele ya hayani ndo i vhona ndi a i ḓivha so lwendo lwanga lwa u shuma lwa thoma hanefho nda ṱoḓa mushumo nda vhuya nda fhedzisela ndi khou wana muṅwe mushumo wo tou thoma thoma vhathu vhanga vha vhono vhona zwiṅwe zwinepe zwa musi ndo ambara unifomo ya ya mulindi wa tsireledzi a uzi mushumo wanga wo thoma uḽani mushumo wo to thoma thoma we nda u shuma ndi ngeno tshikhuwani ndi mushumo wa wa construction une wa u si khou ṱoḓa vha vha si khou tevhelesa nga maanḓa milayo ya government ndi kho ḓi to humbula ndi tshi u wana ndo vha ndi khou ima ima Diepsloot ngauri he nda vha ndi khou dzula hone nda ndi songo to ṱanganedzea zwavhuḓi zwino zwi amba uri ndi tea u vuwa nga matsheloni nga vho faifi Mukomana wanga a tshi vuwa a tshi ya mushumoni ndi tea u vuwa na nṋe nda vhona uri ndi ya gai ngauri ndi nga si kone u dzula hafho masiari zwi amba uri ndi khou tea u bva nda vhona uri ndi ya gai nda vhuya nga madekwana mukomana wanga a tshi vhuya ndi khou vhuyela u ḓo ṱamba nda eḓela nga matsheloni ndi kone kuitele kwa ḓuvha na ḓuvha so zwa tshi ngita ndi fhedze tshifhinga tshilapfhu nga maanḓa ndi khou ima ima na zwiṱaraṱa zwa Diepsloot. Ḽiṅwe ḓuvha ndi tshi khou ḓi ita zwezwo ima ima ndi khou wana gurupu ya vhathu vho ima vha khou amba mafhungo avho ndi tshi sedza nda wana ndi vhanna vha miswonḓa nda pfha uri hai na nṋe ndi nga ndi nga vha tshipiḓa tsha tsha iyi nyambedzano mathina hafhaḽa fhethu ndi foromani ya ya khamphani ya construction u khou ṱoḓa vhashumi nga hetsho tshifhinga ho vha hu na vhathu vha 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 10 vho fhelela so hoyu muṅwe u tou ima vhukati ndi ene foromani havha vha 9 ndi vhathu vhene vho no fulufhedzisa uri vha ḓo dzhiiwa fhedziha dziboso dza hoyu muthu vha vho mu vhudza na zwa uri vha khou ṱoḓa vhathu vha 10 Eh, zwino a nga si kone u ṱuwa na havho vhathu vha 9 vha sathu fhelela u khou ṱoḓa muthu wa vhu 10. So nṋe ndi tshi vhudzisa uri afha fhethu khou ambiwa nga mini nda ṱalutshedziwa no vha khou ṱoḓa muṅwe muthu ano ḓo ḓa a dzhoina riṋe ra kona u yo shuma ngoralo ngoralo. Nda ri ndi ḓo shuma vha ntsea vha ri hai ni khou tamba inwi a ri khou ita zwo tamba hafhanoni ri khou ya u shuma mushumo ya serious ni ṅwana nga maanḓa ni nga si zwi shume hezwi zwithu ḓo tambela kule hangei. Ndi si tende u ṱuwa nda ima hanefho. Nga murahu ha tshifhinga khoḽo dza vha dzi khou dzhena kha hoyo wa foromani uri hei habe ro ima tshifhinga tshi khou ṱuwa ri khou ṱoḓa vhathu. A kona u sokou tou ri kha nṋe a ri muṱhannga ni ḓo shuma inwi nda ri ndi ḓo shuma a pfhi ḓani. Ra kona u dzhiwa hanefho ra dzheniswa ṱirakani ra ṱuwa ra ya Khayalami. Ri tshi swika ndi hone ra ri khou shuma hone. Ri tshi swika ra sumbedziwa fhethu hune ra khou tea u atha dennde ndi khura khura ra ri kiḽina ha vha right nda takala nga maanḓa uri ndo wana mushumo. Nga tsha matshelo ha ḓiswa madennde ra vhuya ra ita madennde a nga ḓuvha ḽa vhuraru ha pfhi zwino ri khou tea u dia piki na fosholo ra kaleliwa 6 meter u ya hangei 1 meter down ha pfhi muthu muṅwe na muṅwe nga ḓuvha u bva heḽo ḓuvha ḽa ḽavhuraru u swika maḓuvha oṱhe ane ra ḓo vha ri khou shuma ri ḓo vha ri khou tea u gwa 6 meter 1 meter ḓuvha na ḓuvha yo ri i tshi sala tshi swika lunch ro vha ro no sala ri vhararu vhanna vha khou ri no ri nga si kone a ri nga si kone hezwinoni ri nga si zwi kone ende vha litshisa ni tshi khou shuma ngo ralo avha vhathu vha khou ni vha vho nifha dzina avha vhathu vha vha khou ni vhidza uri vha tshi vhidza uri pikinini u tshi pfi pikinini so so vha shavha vhunzhi havho vha ṱuwa eh nda sala ndi tshi khou konḓelela ndi kha ḓi to zwi humbula heḽia ḓuvha nga madekwana nda ndi tshi ri ndo eḓela ndi tshi balelwa u vusa ṱhoho ngori muvhili woṱhe wo vha u khou vhavha nga maanḓa fhedzi thi ḓivhi maanḓa ndo a wana gai na ḓuvha ḽa vhuṋa nda humela nda swika nda wana ri vhararu ra vho fhedza houḽa mushumo ri ri vhararu ngo to ralo eh ra ri pfhi ri ḓo holeliwa nga nga fortnight zwi amba uri ra khou tea u shuma 10 days ra kona u hola so ra i konḓelela iyo 10 days ra i shuma ndi kha ḓi to zwi humbula zwavhuḓi 10 days yo ri tshi fhela eh muṅwe wa khonani yanga o no ri siaho o no vhidzwa upfhi E, aluwani tshirangwana a ri kha nṋe a ri hei munna ini no no vha na dzi khana badi mani ḓo vhona miswonḓa ndi ri ndi piki na fosholo mungano wanga zwi ḓo luga then ra kona u hola ndi kha ḓi to zwi humbula zwavhuḓi ra tshi shumela 90 randa nga ḓuvha ra kona u hola nda wana 900 randa ndi yone ye nda ya nda ita ngayo security Hezwiḽa vhathu vha tshi vho ḓo vhona ndo na ndi ndo ambara uniform ya security nda ndo i ita nga tshelede ye ya vha i tshi khou bva kha hoyo mushumo hu to vha uri hetsho tshiṱori a ri ngo tshi ambesa nga maanḓa so vhathu vha sokou tou pfha uri hoyu munna o thoma security mathina a tho ngo thoma hanefha. Ndi khou lingedza u humbula nga nṱhani ha uri kha kha musi une ra khou tshila khawo ṋamusi a huna mishumo vhathu vhanzhi vha khou amba uri a huna mishumo ndi khou tama u ḓivha kha vhone vho rambaho sa muthu ane a vha uri o no tshenzhela u vhona uri a huna mishumo vha tou vuwa vha tshi u ṱoḓa mushumo vhone vha wana mushumo vho to ya vha u ṱoḓa vhone vhaṋe mushumo u songo tou wana vhone nga hetshi tshifhinga na ndalukanyo ya vhana dza, dza magudedzi a nṱha vha tshi khou lavhelesa nyimele ine shango ḽashu ḽa vha khayo ṋamusi ḽo sa vha hone ya mishumo na riṋe sa vhaswa vha nga tendelana na uri a huna mishumo ngauri vhaṅwe vha amba uri hai vhaswa vha fhano vha tou bva afha. Tshine nda nga tshi amba ndi tsha uri mishumo a iho mishumo i hone zwi to ya nga kuhumbulele kwavho vhone vhaṋe ngauri kha muthu ane a khou ri hana a huna mushumo mbudziso ndi uri o vha khou ḓo tholiwa nga nnyi arali a khou ṱoḓa u tholiwa nga muṅwe muthu why a sa ṱoḓi u ḓivha uri zwo itaho uri oyo muthu a vhe mutholi ndi mini na ene a ite zwenezwo So kha muthu ene kuvhonele kwawe a ku kana bono ḽawe a ḽi ngo lapfa u ḓo dzula a ri a huna mishumo nṋe a thi tendi kha hezwo zwithu ndo ḽi amba ḽiṅwe kha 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 iṅwe ya dzi mbekanyamushumo hanefha SABC nda amba fhungo ḽa u bvafha uri vhaṅwe vha vhathu Ri khou dinwa nga u bvafha. U bvafha hu si khou tou thoma kha u bvafha u shuma, huṅwe ri vha ri khou bvafha na u humbula riṋe vhaṋe. So vhathu a vha farei zwavhuḓi nga heḽo fhungo ḽa uri tshiṅwe tshifhinga ri vha ri khou tou bvafha. Mara ngoho ndi ya uri kha yeneyo nyimele ine muthu a khou ri a huna mishumo, hu na vhathu vho no khou sika mishumo. Nṋe ndi tshi bva he nda vha ndi khou shuma hone ndo bva vhaṅwe vhathu vha ḓi mpfounela vha ri ni nga si kone u tshila mani inwi no vha ni na position ya nṱha badi he na vha ni tshi shuma hone zwino na to litshesa zwezwo mushumo inwi no no ya na zama kha khamphani nkenekene no no zama kha khamphani nkenekene nda to sea nda ri ah, ndi to faneliwa vho nga nga uyo rabeledza mushumo kha muṅwe muthu na Hai, nṋe Mudzimu vho mpha muhumbulo ende Mudzimu vho mpha tshithu tsha ndemesa nga maanḓa tshine tsha khou tambudza vhaṅwe vhathu. Mudzimu vho mpha u sa vha na nyofho, a thi ofhi. Vhaṅwe vhathu tshine tsha vha ita uri vha si kone u ḓisikela mishumo ndi nyofho. Ndi nyofho dza uri zwa sa tshimbila ndi ḓo xeletshelwa nga matshelo nga masheleni nahone zwa tshimbila zwa tshimbilesa nda balelwa u zwi u zwi langa hu ḓo itea mini. So nṋe a thi na hezwo zwithu. Nṋe arali Mudzimu vha mpha muhumbulo uri hetshi tshi khou tea u itiwa, a zwi na ndavha uri vhathu vha ri mini, a zwi na ndavha uri ndi nnyi o no ḓo ima na nṋe, a zwi na ndavha uri Miss P u ḓo ri ramba u pfana badani o tshanza, nṋe kha nṋe a zwi shumi hezwi zwithu. Nga zwavhuḓi vhuḓi arali hapfi ṱhuṱhuwedzo yanga i bva gai kana ndi i wana gai, i bva hafha hune vhewe na ri ha nga si zwi ite. Ndi zwi funa nga maanḓa hezwiḽa zwithu, ndi hone hune nda nda sumbedzisa uri nṋe thi thi shumi ndi ndoṱhe, a re kha nṋe u fhira a re kha shango. Ende zwine nṋe nda si zwi kone hu na ono zwi kona a re kha nṋe, ende zwoṱhe zwine ra vha ri khou ḓo zwi ita zwi a konadzea. So muthu kha sedze na zwa uri arali a khou ri a huna mishumo, ene u khou ita mini tsho thoma. A thi fulufheli kana a thi tendi na zwa uri ro tou sikelwa u yo vha vhashumeli vha vhaṅwe vhathu u swika ri tshi ṱuwa kha ḽino shango, a thi zwi tendi hezwo zwithu. Fhedziha kharali kuhumbulele kwa vhoriṋe ku songo lapfa u swikela hune ra nga ḓiitela ngayo mishumo, ri ḓo dzula ra gungula nga maanḓa. Mara u gungula a hu shandukisi nyimele. Ndi tshi fhedza u gungula kharali hu ḽa uri a huna zwiḽiwa nḓuni, ndi tshi fhedza u gungula zwiḽiwa a zwi nga ḓo vha hone, ndi tshi fhedza u gungula muḓagasi a u nga ḓo vha hone arali ndi songo ḓisa tshelede ya u renga. Muthu kha sedze uri a nga ita mini a zwi ite. Ri tshi aluwa ro vha ri tshi pfesesa na zwa uri u rengisa ndi zwithu zwa fhasi badi nahone ndi zwa vhathu vho tambula. Fhedziha ikonomi ya vhoriṋe ya zwino i khou amba na zwa uri muthu a si na tshine a khou rengisa ndi muthu ane hu si kale u khou ḓo tambula. Zwiṅwe hafhu musi vha tshi khou shuma hafhaḽa kha heiḽa khamphani ye vha i amba, tshiṅwe hafhu ndi tsha uri vhone a vho ngo yo tenda u sokou vha muthu we vha vha khou sokou tou gwa fhedzi piki. Vho swike vha vha tshi khou ita zwithu zwinzhi zwinzhi he vhathu vha vha si tsha ḓivha na zwa uri vhone zwavhuḓi mushumo wavho ndi u ita mini. He vha swika he vha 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 tshi vho tou itiwa sa muthu ane a vha uri u nga minidzhere hanefhaḽa. Kha ri ḓo lavhelesa uri ndi zwa ndeme hani uri na musi ndi tshi wana mushumo ndi songo swika nda sokou dzula, kha ndi swike ndi yo ḓiṋekedzela u fhirisa hezwo zwe nda vhudzwa upfhi ndi khou funa uri ndi zwi ite kana zwe nda tholelwa zwone. Muthu kha vhe na bono, ndi tshone tsho thoma hetsho, ngauri ni nga si swike mushumoni na nyaga u ḓivhesa nga maanḓa ni si na bono. So nṋe ndo ri u bva ngeini pikini nda ṱuwa nda ya u shuma kha vhengeleni ḽa heyo khamphani ye nda vha ndi khou shumela yone. Ndo vha ndi khou shuma hafho zwino ndo no dzhena, ndo dzhena sa mulindi wa tsireledzo mara ndi tshi swika hafhaḽani nda vhona tshikhala mani uri hai mani hu na dzi manager hafha fhethu mani avha vhathu vho swikisa hani hafha na nṋe ndi nga swika hafha fhethu zwa thomisa zwenezwo. So ndo vha ndi tshi ri musi ndi tshi khou shuma mushumo wanga une wa we nda tholeliwa wone ndi tshi kona u ḓi sukumedza hangeini nga zwifhinga zwa dzi lunch ndi tshi nga kona u ṱuwa nda ya kha dziṅwe dzi department ndi ya go vhona uri a vhathu vha vha khou shuma u ita mini, nahone nṋe ndi nga haneliwa na uri ndi dzhene ndi, ndi, ndi gude zwine vha khou ita zwone na. Huṅwe ndi tshi ri ndi ofo nda decide uri ndi kha ndi ye hangei mushumoni wanga ndi khou tou ya ndi si khou tou yela zwino u ambara butsu na berethe na betsho ya security ndi tshi khou tou yela vho uri zwino nasi ndi khou gudela u vha cashier, lini lini ndi khou gudela u shuma u shuma nga ngomu bekharani u swikela hune vhathu vha thoma u zwi vhona na zwori hafha fhethu ungari huna huna tshithu kha ho munna. Nga hetsho tshifhinga bene huna vhathu vhane vha khou ngamba zwine vha funa zwone uri u khou rabeledza promotion, nahone ke matshavha sikolo vha dzula vha tshi mbudza uri ndi thaka dza ga wena thanga dzau iwe dzi zwikoloni u khou ṱoḓa mini hafhanoni ṅwana mungafhana. Nda ri hai ḽiṅwe ḓuvha ni ḓo pfesesa uri ndi khou ṱoḓa mini. So nga ho u phusha ya swika ne vhalangi vha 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 heḽia bindu vha re no man kha ri zame ho muṱhannga hoyunoni uri vhone uri ri nga si mu dzhenise kha program ya training management na. Vha nzama nda nda ṅwala dzi test nda phasa nda thoma u vha training manager u bva hanefho. U bva tshenetshiḽa tshifhinga training program yanu ya khou tea u dzhia ṅwaha arali yo lapfesa i gume kha 24 months. Nṋe ndo trainer 5 months fhedzi and then u bva hone vha kona u appointer nda vha sales manager. Nda shuma ṅwaha nda bva kha u vha sales manager nda vha zwine zwa vhidzwa fresh food manager kana manager wa zwiḽiwani hengei. Hezwi ri kha ḓi phusha phusha nyana hu sathu fhela ṅwaha nda itwa branch manager nda vha ndo no vha mulangi wa dzi manager. Nda shuma nyana miṅwaha mivhili miraru ha pfhi hai hoyu muthu hoyunoni mushumo une a khou ita wo no vhesa muṱuku kha zwine a vha zwone kha ri mu ite trainee regional. Nda itwa trainee regional manager for 3 months. U bva 3 months hanefho nda fhiwa region ya pfhi ni regional manager u swikela ndi tshi ḓo litsha. Ndo litsha ndi regional manager nahone ndi tshi vho zwi ḓivha na zwa uri dzina ḽanga ḽo no vha phanḓa kha uri ndi khou yo vha divisional manager. Zwo vha zwo no ambiwa ndo no ṅwala na dzi test dza hone, fhedzi nda vhona uri navho vha to ḓisa dzingafhani dzi position khamphanini ya muṅwe muthu a zwi fani na khamphanini yawe. Khamusi nga u tou pfufhifhadza kha ri mbo ḓi lavhelesa mishumo yoṱhe ine vho no i shuma ngori zwa zwino ndi vho sokou pfha mini mini manager mini mini manager zwi amba uri kha ri thome u bva ngei construction ra dzhena vhusecuritini ra ḓa training management, ra ḓa sales management, ra ḓa fresh foods management, ra ḓa branch management, ra ḓa trainee regional manager and then u swika ndi tshi ḓo litsha ndi regional manager. Ya ndi mafhungo ane a vha uri a ṱuṱuwedza nga maanḓesesa ende ndi khou vhona musi vha hafhanoni vha tshi khou shuma hanefha mishumoni ine vha vha khayo vhone vha khou ḓisa phanḓa no ṱuṱuwedza vhathu vha khou ḓi vha fha fulufhelo iḽi fulufhelo ḽe vha vha khou lifha vhaṅwe vhathu vha khou lifha vhaṅwe vhathu ngauri vhone vha nalo kana ngori zwavho zwo dzula zwavhuḓi kana zwo ḓi tou vha zwi malofhani uri ndi muthu ane ndi funa uri ndi ṱuṱuwedze vhaṅwe vhathu musi ndi tshi vhona vha tshi khou nyama. Hei I think tshino ngitisa zwoṱhe zwine nda zwi ita, Miss P, ndi funa nga maanḓa vhathu. Arali hu na tshithu tshine nda pfa tshi tshi mbofholola muyani, ndi u vhona muṅwe muthu a tshi bvelela. I think ndo fhambananyana na vhaṅwe ngauri thi hu na vhaṅwe vhathu vhane vha tshi vhona muthu a khou bvelela vha thoma u vha na vivho na zwoṱhe. Nṋe ndi tshi khou pfa upfhi ei Miss P u khou kona nga maanḓa, hezwiḽa zwithu zwi mpha muṅwe mulalo munzhi. So nda pfha uri a thi ṱoḓi u bvelela ndi nthihi, musi ri tshi khou bvelela kha ri tikane na vhaṅwe vhathu. Kha ri bvelele, arali ra bvelela ri vhanzhi zwi ḓo ṱusa na nḓala ine ya khou ri tambudza kha sa, sa shango. Ende zwiṅwe zwa zwithu zwe nda vha ndi tshi zwi ita nṋe ndi mushumoni, khamusi zwi nga vha zwo contributor na uri ndi fhedzisele ndo litsha mushumo, ndi zwa uri hezwi u ṱuṱuwedza vhathu ndo zwi thoma ndi na 14 years. Vhutshilo hanga hoṱhe ho vha hu about u ṱuṱuwedza vhaṅwe vhathu. Ndi zwezwo zwo bebaho no no ṅwala dzibugu uri musi ndi khou isa phanḓa na milaedza yeneyi hu na vhaṅwe vhathu kule vhane a vha nga koni u ḓo swikelela ipfi ḽanga. Zwi amba na zwo nda ṅwala bugu, heyi bugu i nga swika America ndo dzula ngeno South Africa, heyi bugu i nga vhaliwa Korea, i nga vhaliwa China ndo dzula ngeno. So u funa hanga vhathu ndi zwone zwine zwa phushesa nga maanḓa uri ndi ite zwoṱhe zwine nda zwi ita. Mishumo yoṱhe ine nda ita i khou itiswa ngauri ndi funesa nga maanḓa vhathu. A ri nambe ri dzhene kha mafhungo a dzibugu. Khe dzibugu a dzi ngo fhelela, a ri ngo dzi ḓisa hafha dzoṱhe nga nṱhani ha uri dza ḓo ḓadza ṱafula yoṱhe. Ndi bugu dza 24. Yeah. Muhumbulo wone wo thoma bugu ndi zwone ndi khou zwi pfa uri zwi amba uri wo begwa ngauri vhone vha vhona uri ngauri vha khou ṱuṱuwedza vhathu ndi khwine vha to zwi ṅwala fhasi. Fhedzi ndi mini tsho vha ita uri vha sa ṅwale nthihi ngauri vha vha tshi ḓo ḓi vha vho ṅwala nthihi zwo vha zwo guma hanefho. Vha dovhe vha mbudzisa uri bugu yavho yo thoma ipfi mini, ndi mini tsho ṱuṱuwedza uri vha i rine na ḽeneḽo dzina u swika kha heyi ine ya vha hone ṋamusi ine yo tou lavhelesana na vhashumi. Bugu yo tou thoma thoma i vhidzwa upfi Pathways to a Greater Success. Ee, ndo i ṅwala ndi sa zwi ḓivhi na zwa uri ndi ḓo fhedzisela ndo ṅwala dziṅwe nnzhi, fhedzi ya ri u bva heiḽa bugu nda vhona yo vula mavothi manzhi nga maanḓa. Vhathu vhanzhi vho no nḓivha sa muṅwali na vhene vha mbona kha kha dzi thelevishini na vho no dzula vha tshi khou nthetshelesa kha dzi radio zwa zwo itiswa nga heyo bugu. Nda vhona yo vula mavothi manzhi ende nda vhona uri i bugu i nga ngari i khou ḓisa na tshelede, bugu i khou namba ya vha bindu nga yone ine, zwa ita uri ndi ye ndi ṅwale iṅwe. Ndi tshi ṅwala iṅwe nda ndo ṅwala bugu mbili nga tshifhinga tshithihi. Ya vhuvhili yo vha i tshi khou amba nga tshiṱori tshanga i vhidzwa upfi The Story Behind the Glory. Ndi hafha hune nda ṱalutshedza vhuṱungu hoṱhe he nda ṱangana naho musi ndi tshi khou aluwa u ḓo swika hune nda vha hone zwino. Yo thoma ndi tshi i ṅwala Pathways to a Greater Success nda ndi khou bvisela mihumbulo yanga na bono ḽanga phanḓa ngauri zwoṱhe zwe nda zwi ṅwala kha iḽa bugu zwa zwi tshi tou nga ungari ndi tshiporofito tsha zwine nda khou ḓo fhedzisela ndo vha ndo vha zwone ngori ndo i ṅwala ndi sathu swika hune nda vha hone. Arali vhathu vha tshi nga vhona nṋe vha ri, Ee, houḽa munna o bvelela. Iḽa zwithu ndo zwi porofita kha bugu ya u tou thoma thoma, ndi miṅwaha ino swika 9 yo fhiraho. Bugu ya vhuvhili nda vha ndi khou amba nga tshiṱori tshanga ngauri ndo ri vhona muthu muṅwe na muṅwe a khou thoma u ntevhela no nyaga u ḓivhesa nga nṋe nda ri kha ndi vhudze vhathu uri a si glory fhedzi heinoni, hu na tshiṱori tshine tsha khou tsho bebaho hezwi zwine na khou zwi vhona. U bva hone ha kona u vha na bugu yo no khou tevhela ine ya vhidzwa upfhi I have discovered a witch. It's actual, in actual fact ndi yone bugu ine yo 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 ambesa nga maanḓa na vhathu vhanzhi. I have discovered a witch nga Tshivenḓa ri tshi khou tou amba uri muloi ndo mu wana. Kha heyo bugu ndo vha ndi khou amba uri ndi kale ri tshi khou tshimbila nga maanḓa ri khou blame vhathu, ri khou nwa na zwi sa nwiwi, ri khou ri ri khou thivhela vhaloi, ri khou rabela na thabelo dzi sa rabeliwi, ri tshiya na dzi thavhani ri khou ri ndi uri ri khou loiwa nga maanḓa. Fhedzi wa tou sedzesa nga maanḓa zwiṅwe zwa zwithu zwine a ri khou swikelela a huna muloi. Huṅwe muloi ha ḓivhi na aḓirese ya hune na dzula hone, muloi ndi iwe muṋe. So wa sedzesa nga maanḓa iwe muṋe uri ndi zwifhio zwine nda nga vha ndi khou zwi ita zwine zwa khou thivhela uri ndi si bvelele kha vhutshilo, u nga kona u zwi tandulula ngori zwi kha iwe u dovha wa vha na maanḓa o zwi tandulula. Dza namba dzi tshi ṱanḓulukana dzi tshi ya, a tevhela bugu ine ya vhidzwa upfhi Women Be Wise. Kha heyo bugu nda ndi khou amba na vhathu vha vha tshifumakadzini ndi thoma ngo vhea disclaimer khayo vha tshi to i vula uri a thi khou ri ndi mufumakadzi ende thi ḓivhese zwoṱhe nga mufumakadzi, fhedzi hu na zwiṅwe zwithu zwine ndo no zwi guda ngauri sa muṅwali na muambi na muṱuṱuwedzi ni tea u vha na tshifhinga tsha u guda zwithu, ni gude vhathu, ni gude dzinyimele, ni gude kutshilele zwoṱhe ngauri a ni koni u takuwa na ima phanḓa ha vhathu na amba zwithu zwine na ṅwana muṱukuṱuku anga zwi amba. Zwi amba uri kupfesesele kwanu kwa zwithu ku tea u vha ku kha another level ine musi no ima phanḓa ha vhathu ni tshi khou amba hu na muthu ano khou ḓo ri heish heḽo nda sa zwi dzhieli nṱha hu muno mbonyolosa. So kha heyo bugu nda ndi khou ambesa nga maanḓa na vhathu vha vhafumakadzini na zwa uri hu na zwiṅwe zwithu zwine na zwi ṱhogomela zwi ḓo shandukisa kutshilele kwanu koṱhe kwa zwa dovha zwa shandukisa na, na vhumatshelo ha vheiwe. Dza kona u tevhelelana dzi tshiya nnzhi dza hone dzi amba nga ha leadership. Bugu dzavhuḓi nga maanḓa ndi zwone ndi khou zwi vhona uri nga nṱhani ha tshifhinga ri nga si kone u dzi amba dzoṱhe. So zwino ndi khou tama uri ri ambe nga mafhungo a vhubindudzi. A si vhathu vhanzhi vhane vha funa u tou thoma zwithu fhasi, vhone vho sumbedzisa mafhungo uri zwezwo vha tshi khou shuma vho swika he vha litsha mushumo. Ri khou vhona vho ḓa vha ḓidzhenisa kha mafhungo a vhubindudzi. Ra nga lavhelesa hovhu vhubindudzi vhune vhone vha vha khaho vha na vhengele ḽi no vhidzwa upfhi Pewsafe. Ho ḓalesa vhabvannḓa. Vhane vha vhori ndi vhone vhane houḽa makete vho tou fara nga zwanḓa zwivhili. Kha ri ḓo lavhelesa uri vhone vho zwi konisa hani uri ṋamusi vha ḓiwane vha na vhengele ḽine ḽi khou tou shuma zwavhuḓi, ḽine ra nga to amba zwa vhukuma vhukuma ḽi vha ḽi khou vhambedzana na mashopho ane a vha uri kana mavhengele ane ra vha ri khou ḓi a vhona ane a vha uri ndi mahulwane ṋamusi. Tsha u thoma ndi tsha uri ndo vhaiseswa nga maanḓa musi ndi tshi kha ḓi vha na phozishini hafho he nda vha ndi tshi shuma hone nga vhathu vhane ra vha humisa ngauri a ri na mishumo ine vha khou i ṱoḓa. Wa mu vhona muthu a tshi khou ḓa a khou to amba uri ndi khou tou humbela, ndi khou tou humbela kana na tou mpha hu R1000 uri vhananga vha ḽe. Hezwiḽa zwi tshi mmbaisa nga maanḓa uri ngoho ndi ya uri mishumo i nga vha i tshi khou konḓa kha vhaṅwe vhathu nga kuhumbulele sa zwe nda ambisa zwone. But fhedzi hu na vhathu vhane nga vhone vhaṋe vho to vho to vha to pfa uri tshine nda nga konesa u tshi ita khwine ndi musi ndo ya nda tholiwa. So ri tshi humisa vhathu ḓuvha na ḓuvha vhaṅwe ri tshi khou vha pandela wa zwi vhona uri havha vhathu a vha na fulufhelo, hoyu muthu nga hoyu mushumo o vha a tshi khou kona u uri a ṱunḓele muḓi wawe mara zwino a hu tshena tshine a ḓo tshi shumisa u ṱunḓela muḓi wawe. Uri arali nda thoma tshiṅwe tshithu ndi nga kana ndi nga kha ḓi namba nda si kone u thola muthu muṅwe na muṅwe, fhedzi vhenevho vhaṱanu vha fumi vhene nda nga vha thola vha ḓo ya vha kona u ya vha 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 ṱunḓela miḓi yavho. Tsha u thoma, tsha vhuvhili ya vha mafhungo a uri ndi ndi ho mushumo wa kana zwa mavhengele ndo zwi shuma for 13 good years, ndo ṱanganesa na ya musi ndi security 15 years. Zwi amba na zwa uri ndo fhedza 15 years ndi nga ngomu kha environment ya vhubindudzi nga kha mavhengele, nda gudesa zwithu zwinzhi nga hetsho tshifhinga. So nda pfa uri naho ndi tshi khou bva mushumoni, muhumbulo wanga muhulwane u tou amba vho ngoho wa vha u si uri ndi khou bva nda ya nda vula vhengele ḽanga. Muhumbulo wo vha uri ndi khou bva nda ya nda fokhasa kha kha maṅwe mabindu anga ngauri ndi na mabindu o vhalaho nyana. Zwenezwi zwo amba, zwo trainer vhathu, zwo gudisa vhathu nga leadership, zwo ṅwala, zwo publisher dzibugu, ndi zwone zwine nda zwi ita hezwo zwithu. Nda pfa uri ndi khou fokhasa kha hezwo. Fhedzi kubvele kwanga nda dovha nda pfa vhuṱungu ngauri nṋe ndo bva hu tshe na vhathu vhanzhi vhane vha vha kha ḓi lavhelela zwinzhi kha nṋe kha hoyo mushumo ngauri nṋe ndo swikela hafhaḽa fhethu nda shandukisa matshilo a vhathu, hezwo ndi na vhuṱanzi nazwo. So ndi tshi bva nda pfa u pfa vhuṱungu ha vhathu vhanzhi nda ri no ndi songo bva completely kha kha industry, kha ndi vhuye hafha ndi ite zwine nda zwi ita ndi zwi ite khwine ngauri ndi a ḓivha uri zwi itiswa hani khwine. Tsha vhuraru nda sedza mafhungo uri Miss P o amba fhungo ḽa vhabvannḓa hafhanoni, nda sedza fhungo ḽa uri murahu ṅwaha u fhelaho na murahu ṅwaha u fhelaho ho vha na dzi kheisi nnzhi dzine vhathu vha khou ḽa zwiḽiwa zwi songo lugaho, vha khou lwala, vhana vhanzhi vho lovha nga hezwo zwithu. Nda sedza nda wana uri vhunzhi ha vho riṋe vhathu vha vha hafhanoni vhane vha shango kana vho ngwaniwapo a ri khou ita tshithu kha hezwo zwithu. Ro dzhia houḽa makete woṱhe ra u thudzela zwanḓani zwa vhabvannḓa, ndi ngazwo vha tshi khou tou ḓiitela. Nda ri kha ri fhaṱe tshithu tshine a ri nga ḓo ima riṋe ra ri kha vha ṱuwe, kha vha ṱuwe, kha vha ṱuwe. Musi vho no ṱuwa ri si na tshine ra khou tshi ṋea vhathu, vhathu vha ḽe mini, vha wane gai grocery, vha wane gai zwithu zwine vha ḓo vha khou zwi ṱhoga. Ndi hafha he muhumbulo wa PSuSave wa ḓa. Nda ri kha ri zwi ite nga nḓila ine ya khou dovha ya funḓedza havha vho nyadzaho vhathu vhatswu uri arali vha tshi pfha u nga ri muthu mutswu a huna tshithu tsha excellence tshine a nga tshi ita tsha tou vha tsha khwinesa nga maanḓa, kha ri vha sumbedze uri ri a kona u zwi ita. Ndi hafha hune ro ḓa ra fhaṱa PSuSave. Arali sa zwine a khou ambisa zwone, PSuSave i fana na mavhengele a nṱhesa, a nṱha nga maanḓa. Muthu a dzhena nga ngomu u a zwi pfha uri hei ndi vhaṅwe vha ita na u hana uri hai a zwi konadzei uri ḽi vhe vhengele ḽa muthu mutswu heḽi. Ngauri ri khou nyanga u funḓedza vhathu na zwa uri muthu a si a vha nga koni uri vha u ita zwithu ngauri vhone vha wa lukanda lukene. Kharali vha fhaṱa muhumbulo wavho vha nga kona u bveledza zwithu zwi si na ndavha uri vha na muvhala mukene. Vho Rambau, ṋamusi nda, nda zwi vhona zwori awara a i ngo eḓana ri tshi itela heinoni mbekanyamushumo, fhedzi a ri tshena tshifhinga. Hu pfi vhathu vhane vha ri ḓivhesa khwine ndi vhathu vho aluwaho na riṋe, vhane na ṋamusi vha kha ḓi vha hone kha vhutshilo hashu ha ḓuvha na ḓuvha. Ndi na mulaedza khoyu. Malume Richard, vhafunzi, khaladzi, khotsi, muṱuṱuwedzi, role model. Arali hu na zwithu zwine a zwi ndelutsheli, ndi u amba zwine vha vha zwone kha vhutshilo hanga, ngauri vha tou vha tshiṅwe na tshiṅwe. Musi ri tshi khou aluwa hayani, vho dzhia vhuḓifhinduleli ha u vha khaladzi. Miṅwaha i tshi khou ya, vha shandukisa role, vha dzhia vhuḓifhinduleli ha u vha khotsi. Miṅwaha i tshi khou ya, vha shandukisa role, vha dzhia vhuḓifhinduleli ha u vha muṱuṱuwedzi, musumbedzisi wa nḓila. Miṅwaha i tshi khou ya, vha shanduka role, vha vha mufunzi, mentor. Zwino zwi a nkonḓela tshifhinga tshinzhi uri ndi ambe uri vha tou vha mini zwavhuḓi vhuḓi kha vhutshilo hanga. Hu si kha vhutshilo hanga fhedzi, zwine vha vha zwone kha nṋe sa mashudu, zwine vha vha zwone kha nṋe sa mme a vhana, zwine vho vha zwone kha nṋe sa mufumakadzi. Ndi pfi wa mashudu ngauri ndo aluwa ndo lavhelesiwa nga muthu ono fana na vhone. Arali ndi tshi khou tou sedza u amba ngoho, ro vha ri si na vhathu vhanzhi vha tsini vhe ra vha ri tshi nga sedza khavho ra edzisa vhutshilo. Fhedzi riṋe vhaṋe ra ḓi fhaṱa lune ri vho kona u tou sedza kha vho riṋe vhaṋe ra pfa vhutshilo vhu tshi kona u edzisea. Zwino nṋe ndi khou ri ndo imela vhana vhoṱhe vha mmawe, ndo imela lushaka, family. Zwithu zwoṱhe zwe zwa vha zwi kule vho zwi sendedza tsini na vhoriṋe. Nṋe vhaṅwe ro thoma u tou pfhi ri vha tshatisi ri tshi khou tshatisa vhone. Ro thoma u pfhi u vhona muthu ane ra mu ḓivha kha TV ri tshi khou amba vhone. Zwino nṋe ri khou ri ri khou livhuwa, you brought meaning and life and respect to our family name. Mudzimu kha ise phanḓa na u vha farisa ṅwana miyanga, ndi vha funa nga maanḓa. Miss Biko ngitani na vhorambo vhaṅwe vhathu vha swike hune vha ṱuwa fhano shangoni vha sa zwi ḓivhi uri vho kwama hani vhutshilo ha vhathu vhane vha tshila navho kha ḓuvha na ḓuvha. Zwi si ambi uri zwi sa ambi uri ku tou lavhelesa vhana vha mmeau kana vhana vha hayani, tshiṅwe tshifhinga na vhathu vhanefha kha shango vhane vha vha khou thetshelesa, fhedzi zwi hafha hayani zwi tsinisa nga maanḓa. Nga u tou nga u tou pfufhifhadza uyu mulaedza u amba mini kha vhone? Eish, hoyunoni ndi ṅwananga wo thoma. I would die for Mashudu. Vho aluwa na riṋe vha zwi ḓivha, na hayani vha zwi ḓivha uri zwi tshi ḓa kha ṅwana miyanga a thina ndavha na zwa uri vha nnyi wa gai, a vha nga ḓo mu tambudza ndo lavhelesa. Ende nda funesa nga maanḓa uri ndi tshi aluwa nṋe o mbo ḓi funesa u ita zwoṱhe zwe nda vha ndi tshi ita. Nṋe ndo amba mafhungo na ndi tshi tamba karate na Mashudu o vha a tshi tamba karate a tshi khou edzisela nṋe. Ṋamusi ndi mufunzi, Mashudu ndi mufunzi wa wa maanḓa manzhi nga maanḓa. Ndi muṅwali wa dzibugu, Mashudu ndi muṅwali wa dzibugu. Zwino ei hoyu ṅwana uyu ndi a mufuna mani, ndi a mufuna nga maanḓa ende ndi khou livhuwa uri ha ngo ri shonisa sa muṱa. Ṋamusi ri tshi khou amba ndi dokotela, ṋamusi ri tshi khou amba ndi mufumakadzi wa muṅwe muthu, ndi mme a vhana o tshata ende vhutshilo hawe ndi tsumbo na kha vhaṅwe vhaswa na zwa uri u a kona u bvelela kha vhutshilo. So ndi tshi musedza ndi pfha ndi tshi hulisea nga maanḓa uri ndi ene muthu ene we a sumbea vhathuni musi ri tshi lavhelesa zwo iteaho. O ita no amba zwa vhurangaphanḓa kerekeni uri vhafunzi mafhungo a vhurangaphanḓa afha kha kereke ya Christ Center House i re Germiston one a bva ngafhi? Ai, tshi nga a tshi tou pfala zwavhuḓi tshiṱori tsha hone mara heiḽa kereke yo bebiwa mushumoni. Sa zwe nda ambisa zwino uri ndo alutshela muḓini wa vhatendi ende nṋe ndi bva kerekeni ya tshigubu ya United African Apostolic Church, ndi yone nda bebiwa hone 28 years yoṱhe ndi ndo alutshela hanefho. Zwino nda ḓi ri zwezwi ri khou shuma ri mishumoni nda ḓa nda vha na thi ḓivhi nga Tshivenḓa ndi zwi vhidzisa ndi zwi vhidza uri mini an encounter. Vhaṅwe vhafumakadzi vha vha tshi ita vha tshi rabela hafhaḽani mushumoni. Ḽiṅwe ḓuvha ndo dzula nga ngomu ofisini yanga havhaḽa vhafumakadzi vha khou rabela tsini na ofisi yanga nda nda vhona lupenyo. Ha dia lupenyo kha heiḽa ofisi yo vha i na ngilasi. Nda vhona lupenyo lu tshi dia hafhaḽa fhethu ndi tshi soṱa maṱo nda sokou tou ḓimangala ndo takuwa ndo yo dzhoina havhaḽa vhafumakadzi vha khou rabela. Mind you hafho mushumoni wanga ndo vha ndi tshi dzumba vhutendi hanga ngauri u boso wa ita zwa vhutendi matshelo u tshi discipliner muthu vha thoma u amba uri ndi vhatendi vha si vha vhukuma. So nda tshi zwi dzumba zwa sa tu ḓivhea nga maanḓa, mara u bva iḽia ḓuvha ha thoma u vha na ḓora ḽihulu kha nṋe ḽa uri ri khou tea u rabela na havha vhathu. Ra rabela ḓuvha ḽa vhuvhili ri tshi ri tshi kuvhangana shopho yoṱhe ya bva ya ḓa kantini ha vha na mafhungo a thabelo khulu nga maanḓa. Ndi ene nda thoma u vhona vhuhulwane ha Mudzimu u bva hone. Zwezwi ri tshi khou ḓi ya phanḓa miṅwaha i khou namba i tshi khou ya phanḓa Mudzimu vha amba uri ndo u vhidza sa Mushe, ndi khou ṱoḓa uri u yo ranga phanḓa lushaka lwanga. Nṋe nda pfa ndi sa zwi pfesesi uri ndi bva kerekeni ya tshigubu, nṋe ndi khou vhidziwa zwa, a thi ngo vhudziwa zwa South Africa, ndo vhudziwa zwa shango ḽoṱhe ende nda pfa zwi sa konadzei hezwi zwithu. Fhedzi zwa mvalela dzi nḓila kha uri ndi promotiwe nga hetshiḽa tshifhinga. Ḓuvha ḽe nda tenda uri Murena ndo zwi pfa ndi ḓo ya nda thoma hezwi zwithu, nga vhege i tevhelaho nda kona u wana promotion, month after ra kona u thoma heyo kereke ende ndi khou i thoma ndi sathu ordainiwa sa mufunzi. Ordination yo ri wana nḓilani ri tshi khou phusha. Nga u tou pfufhifhadza thi a ri tshena tshifhinga, tshiphiri tsho vha ramabindu ane a vha uri ndi wa nṱhesa ndi tshifhio? Tshithihi fhedzi. Ndi u ofha Mudzimu. U ranga vhuṱali ndi u ofha Mudzimu. Solomoni kha bugu ya Dzikhosi o amba mafhungo a uri u mphe vhuṱali na nḓivho. Ha ngo humbela tshelede, ha ngo humbela mabindu ngori o vha a tshi zwi ḓivha na zwa uri nga kha vhuṱali na kha nḓivho hezwo zwithu a nga kona u zwi shumisa u beba mabindu. Wa ofha Mudzimu wa wana vhuṱali na nḓivho zwoṱhe zwi a konadzea. Hanefha kha lwendo lwashu lwa musi ri tshi khou amba roṱhe hafha ro mbo ḓi namba ra zwi pfha uri eh, vhone vha na muṱa vha na mufumakadzi vha na vhana kha ri ḓo lavhelesa uri vha mufarisi ḓe vha dovha hafhu vha vha khotsi ḓe kha vhana vhavho. Ndi pfesesa uri ndi khotsi wene a thi thu vhuya nda vuwa nda vha nae kha vhutshilo. Ndi ndi na vhana vha four, ndi na madukana fhedzi. Vhananga vha tou vha tsumbo ya uri u vha kana u funwa nga Mudzimu ndi mini. Nda dovha nda vha na mufumakadzi ane ofha Mudzimu, mufumakadzi ane ha ḽiṅwe ḓuvha havho ri ḓo vhuya ra tshi amba tshiṱori tshawe nṋe uri zwo thomisa hani ngori nazwo u tshi zwi thetshelesa nga maanḓa ri zwone a zwi to maker sense. U ya ḓi to amba na muthu nga founu u tshi khou ita zwa business muthu u tshi tou pfha ipfhi wa namba wa zwi ḓivha uri uyu ndi mufumakadzi wanga u sa muḓivhi u sathu muvhona. Ndi tshiṱori tsha mbingano ya vhoriṋe tsho thoma hanefho. Hu sathu no fhela 6 months ndo vha ndi tshi vho zwi ḓivha uri ndi mufumakadzi wanga ndo vha ndo no thoma u ya u khokhotha and then 2 years later ha kona u vha na mafhungo a mutshato ende na ṋamusi ndi dzulela u amba mafhungo a uri ndi livhuwa Mudzimu ngauri vha nṱanganyisa na houḽa mufumakadzi o vha mme ndi, ndi mutiki futhi na kha kereke ya vhoriṋe zwoṱhe zwine nda zwi ita ndo vha ndi nga si zwi swikelele kharali ndi vhe ndi songo mala houḽa mufumakadzi. Musi ri tshi khou vala ino mbekanyamushumo, ndi ufhio mulaedza une vha nga u sia na vhathetshelesi vha Phalaphala FM vha no khou ṱoḓa ṱhuṱhuwedzo vho nyamaho na mulaedza une vha tou vha nawo une vha khou ri hoyu ndi mulaedza une wa khou bva kha Vho Rambau? Mulaedza wa ndemesa nga maanḓa ndi wa uri kha hovhu vhutshilo a huna na tshithihi tsha khwine tshine tsha ḓo ḓa khwine. Tshiṅwe na tshiṅwe tsha khwine tshi ḓo ḓa ngauri vha dzhuluka, vha pfa vhuṱungu, vha kombetshedza, vha, vha thudzekana zwithu uri zwithu zwi itee. Ngauri Sathane tshawe hu pfi o ḓela u tswa, u shidzha na u vhulaya. U khou nyanga u tswa miloro yavho, u khou ṱoḓa u vhulaya fulufhelo ḽavho, u khou nyanga u dovha a, a, a vhulaya na uri vhumatshelo havho vhu songo vha vhumatshelo ha khwine. Fhedzi mafhungo maḓifha khaya ndi a uri Yesu uri ndo ḓela uri ni wane vhutshilo na u bvelela ha khwine. Zwino kharali vha fulufhela kha vhone vhane vha fulufhela Mudzimu ende vha tenda u ḓiphusha vha tshi zwi ḓivha na zwa uri eh, hu na ḽiambele hafhanoni nga Tshizulu ḽine ḽa ri kumnyama kakhulu masekuzosa nga Tshivenḓa ri ri upfi swiswi ḽi to ḽi, ḽi vhesa nga maanḓa hu vhesa nga maanḓa swiswi musi tshedza tshi nḓilani. So arali vha khou ṱangana na swiswi kha vhutshilo havho kha vha zwi humbule uri tshedza tshi tsini. Vho Rambau, riṋe ro guda zwinzhi nga maanḓa kha vhone kha ino mbekanyamushumo. Ri khou livhuwa vho ita tshifhinga vha ḓa fhano kha mbekanyamushumo yashu ya Ro Ḓigeḓa. Ndi khou livhuwa nga maanḓa Miss P na vhalavhelesi vhoṱhe vha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa. Ah. Khezwo mthetshelesi wa Phalaphala FM mathina mbekanyamushumo yashu ya ṋamusi yo tshimbila nga u tou rali. A vho ngo guda Kuhumbulele kwavho a kwo ngo shanduka. Ndi vhathu vho tou raliho vhane vha ri humbudza uri nga ngoho na kha riṋe zwi a konadzea uri vha songo ḓisedza vha ḓinyadza. Muthu u a tou bva fhethu hune ngoho zwa vhukuma a sa vhuye a fulufhelane ene muṋe, a sa vhoni bono, a fhedzisela a tshi khou swika hafho hune Vho Rambau vha vha hone na u fhirisa. Hu ḓivha nnyi? Hu nga ḓi vha vhone. Mbekanyamushumo yashu yo tshimbila nga u tou rali ndi tshi tama u livhuwa zwihulwane sa vhone vho vha tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo i nga vha nga u tou ṱalela i nga vha nga u tou thetshelesa u vha tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo vha hone havho eh, tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo zwi ita uri hei mbekanyamushumo i vhe ya maṱhakheni nga u tou rali kha vhe madekwana vhuḓi musi nṋe ndi tshi takuwa hafha ku tevhela mbekanyamushumo yavho ine vha ḓo ḓiphina ngayo bva kha Miss P na Tshiṱagonga ḓo vha madekwana vhuḓi.